Tala falava le whapoponga o tala fau mai le si ufofongo le lau muai Wellington e mo le nei tae ao, aso luas fulutasi o au kuso lua afe lua lima. Ulo toi ilo le malo Fort Tongi mo whaia onga ya onga mawalulunga, ile mai ai o solo te le atunu o ile aso ananafi, ai e te tau fo i uni o na fetu utu unai, fua i loilonga, pe ona sauno le komisina mo tangata whaingaluenga Sir Brian Roach. E whaitau wafe mafe sui o le PPTA na savavali ese mga luenga, ona o le te tutongi o folata mai. Masafa amalo sia ile tapunia o le telewa onga mawalulunga ile aso ananafi. Na whaseale minista wa onga Erica Stanford i uni e whaapea sa le tatau lava na o solo te na whaiana nafi o na ua umau na fuafua isi tala noanga i le lumanai o le tele au nanga no fuafi ma ave pasi na matua lango ina le te a whaia onga e tusai malipoti ale le tio New Zealand o le vai aso nei o lo whaanga solo ai whanotanga uni o whaia onga tūlanga lua e ilo ai o la tututongi whaapea le vai aso fau mai ono tapunia nisi o onga tūlanga lua ona o ia whanotanga. Na whaasila le whale tupe whaaleo New Zealand i le aso lulu le whaapau i lalo le pasene tului o tupe. Na whaapau le whale tupe whaaleo le official cash rate i le 25 basis points ma ua iai nei i le 3% le tului o tupe. O le apau na walo ia i le au whaitofa o le tamau a inga. Na saunoa lakse ni lungo le One News o le pau le pasene tului o tupe po o le OCR o se tala fia lea mo a inga ma pisinisi o le amawhaiona pau ai pasene o tupe no e au fiai mo kesi mo tangata e ai o la tau lava fale whaapea ai nono ngā tupe mo pisinisi. Na saunoa le minista o tupe Nicola Willis o la asanga na uia e le malo e whaamuamua i le whaetete o le malo i tupe whaalu inivesi i au nanga e whesanga ai matangata ma toi whaafo i le talitonuina o le tamau a inga o mea ia ua mafua ia suinga ma ua sao le au wala lea ua uia e le malo. Ua le mautonu tangata i whaonga aina se lotoa se lotu i kalai estete e api manonofo ai ona o le lea i oni fale ina ua iai se fuafua ngā le pulenga anu a kalai estete e tu i nātua i se poloa inga e whaasa ai ona toi whaonga aina le lotoa ma pitanga a i lātou nei. E tu sama le toa se fulu tangata lātou te whaonga aina le lotoa le lotu a le Holy Trinity Evanside e nonofo ai ona o le lea i oni fale. Ua tu i nātu se tusi e whaatonu i nai tangata e awane i toi whaonga aina lea vaenga o le whanua ma pitanga ma a o atu i lea sofaraile e le iusita ia lea poloa inga o le ai nisi tūlanga i ono o iai peitai e le o langolango ina e tangata lolotu lea fuafuanga i se whaamatalanga na tā ua i nisi o le ekalesia e whaapea o tangata ia e nonofo mamomoe tutono o taavale o pasi fale ie maisi e le ai nisi no whanga e o iai pe a whai a e tutuli ese. Na whaamanino e se tangata whaingaluenga mo tangata lautele River Rain na amatau na whaatanga kalaveni ma fale ie o na whaatutu o na saavea manofwanga mo a pitanga le tu mau peitai ua watu lava api manonofo ai lava ua le toyo ese. Whaalia e Will Keneally o se tasi o li iwa atoa le ono masina o nofo ai tutonu le lotoa o no whaafitau li ilona soifua maloloina ua tau mia ai o na mawhai o na whaingaluenga. Sa o so whaia foi o ia i isi nofoanga nā piai a e talu o na nofo i le lotoa ua maualo na file mu malangona le saonga le mu. Olo una ia le asosiofo ma inifo le whaupopo la fonga i vai inu sua malie. O no le tasio vai tono tangata, olo o mawhatia o no le pala ma le awhaina o nifo. Whaalia le asosi ua to atele tangata e awhaina nifo o na ole le wawe whaia e ai oni tonga fitinga. Ato ai mawhaafita auli sa tatau ona mawhai o na fo ia. Na whautoa ina le lipoti le asosi ina ia whaise la fonga whaupopo i vai inu sua malie ma ia whaailoa manino ina ia whaititia le tau mawha sua malie. Ona ole ki po le mawhua angata atele lea e leanga i nifo. Ia iai se fisosoa ni mo fo ma i nifo ma ia whaalelea masi itia le numero fo ma i nifo Maori ma Pasifika. Ia tu ufaatasia le au nanga fo ma i nifo i lalo le whaamalu a le soifua malolo ina lautele a New Zealand ina ia mawhai ona whaatupe le malo mawhai ngofia i ona mauafua e tangata lautele le siaki fua nifo. Ua amata se porokala me fou e whaamoemoe e mawangofia i e tangata whaatau fuala au ta mawhamata ma fuala au whaisua
e au noa ma leo e whaatau I supermarketi. O loo ngā lulu e se whala putopotonga I Wellingtone e au mai sao mai le au whai whaatoanga I le loto I whale, fuala au tau mawhamata ma fuala au whai sua e tu uina ma whaatau ina atu I lunga o se upinga ta whailangi po le initaneti, ina ia mawhai ai e tangata whaatau o na ngā whatia tau na I loo leo I supermarketi. O le aamata whaanga solo lea polokalame e whaonga ai le K-Sile o se whaatoanga I tutonu lava o Wellingtone. O loo au ai fo'i le au whai whaatoanga mai ka piti ma horo whenua I tutonu o lea polokalame. O le a whai lava fo'i e le au whai whaatoanga a la tau lava tau ma ua whaamaonia le tau ngofie nai loo le supermarketi. E pea ma le 0.5 I le 2.5% e tau ngofie ai nai lo fuala au o loo whaatauina I tutonu supermarketi. E ono masina ua whale puipui ai se tau lea o naunona tusiina matuina atu leo pepa o taawale po o Warren of Fitness e au noa manisiaki na whaia. Na tula ile li ia Dwayne Lord I luma le whamasinonga whaitu maloa au kilani o naunona solio tu la fono mofe malanga inga. I le vaute se maluafe lua ma Iuni le luafe lua tolu na whaonga whaasoli tu la fono ai e Dwayne le porkalame pasi taawale ale NCTA e tu inatu ai pepa o taawale e fitus fulu valu Warren of Fitness na ia tuina atu I taawale ma o le tele na tele I whaia nisiaki. Whaaliele pule sili o whemalanga inga New Zealand, Brett Aldridge, o siaki ia e whaalangolango tele ai awe taawale a wale saunga le mo whewa inga. Ua whaalawi loe le blank pay se te konolosi fou, Mō ta'iala e whaafai ngōwhie ai le whi whaasoa inga o whaamaumaunga I teo ngā tupe, ma le whi whaawia inga o tupe. Ua iai se isi la asanga fōu I le whi whaawia inga o tupe, ma le waweo na maua nei lo le whaatali I le awhai tū la pe sili atu, pe a whi whaawia ai I whale tupe ese, o teo ngā tupe te tala e mawhai ai e tangata whaatau, o na whi whaasoa ai whaamatalanga o teo ngā tupe I isi ka mupani, e mawhai ai ona pūlea, tutongi, pe o whatu nisi au nanga tau tupe. Whaaliele suiso o upua le blank pay, o le amawhai ai ona whaafeu ia I tupe ini nai se kone, nai lo le awhai tū la po le luas fulufai tū la o lo o iai nei. O le atele se fisosoani o le polokalame fōu mō tangata New Zealand, e pe ona sau noa le pule sili o le blank pay ia Adrian Smith. Tala fōu ia mai le si ufofongo le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao.